lal iswa Krista mingin chibai kabuk veka cheu pathian thu kan ngai thla khawatan petera thon khat bungli ilo ngai thla hawang u chuti chuan Kristan ti sa a atwa rawangin nangni po chutiang rilruk na in thuam ve ro u ti sa atwar to chuan swal aban san to si a chuti chuan tun nu a ti sa a in lo om chung zongin mishing chak na lama te om to lovin pathian du zong lama in om to ang zentel te du zong ti nan le hurna ate taksa chak na ate wain he na ate zumun lim na ate zu in ho na ate milem biang na ten takate nan tun ma kha atok to ang chunga chuan an ma ni nom sak bol wat tuk anga in bol ve tak lo hi makanti a an soi chachin chewani an ni chuan minung le mithi te ngai to tur in peisa nena chuan an chanchin an la soyang he mi awang hian ani mithi te nena po chuan chanchin tha shil ani ni ti sa mishing te anga ngai to inan oma tharau nima sila thil zong top na chu anai to a chu wangin in tong trai theinan rilrufel takpo in film khur ro u engdang zong ain in mangai ton war ro u mangai na in swaltam tak akhu si thina hun noi lovin in mi khwal ton ula mitinin thilpek in muang zelin pathiang khongai na tin reng en kol tu tha te angin chung chuan rong in bol ton cheu ro u mi tu po in thu asoi chuan pathian thu te angin soi ro se mi tu po in rong a bol chuan pathian in chakna apek ang zelin bol ro se chuti chuan iswa Krista awangin pathian chu thileng kima chol moin om theyang ro puina le ro rel na chu chatwa na amata ani si a amen du takte u in zinga fiana na sa tak lo om nang mani fiana tura in chung lo thleng hi thilmak in chunga lo thleng angin mak ti su Krista torna ate torpui tu te in ni ze angze lin lom jok ro u chuti chuan aro puina alolan huna chuan nangni po lim takin in lom theyang Krista minga wanga haw in ni chuan in enga thole tharau ro pui tak pathian tharau chu in chunga si a nima sila in zinga tu man twal thatu ani awangin emo ruk ru ani awangin emo thil ti swal tu ani awangin emo midang te thil ti rel sak tu ani awangin emo twar su se ama ero chu Christian ani awangin twar sela zak su se ro rel na chu pathian chung te a hian chan ahun to si a tin keimani ma a atan masak chuan pathian chanchin tha thuzom lo te top na chu engtin tak niang mo tin mi fel ma chandam sham ani chuan pathian ngai sak lo le miswal chu eng ang takang mo chu wangin pathian remti zong anga twar te chuan thil tha ti in an tharau te chu siam turinom takne na kolti ro se lalpan athu malsom ro se amen voina lalpan aum puidon se a malsom na tam tak muturin kadu sakche ni naktu ka pathian thu dangnen kan in mule cheu don nya ni man nuam ule